What's up guys, welcome back to my channel. Hari ni dekat Kia punya event. Kia sekarang masuk ke Malaysia market sendiri. Tak ada under Naza lagi, tak ada under Bermas lagi. Sekarang Kia Sales Malaysia. Nah, first launch Kia Carnival facelift. So, sekarang kita tengok kereta. Ya, Kia Malaysia, mereka juga showcase dari first gen Kia Carnival sampai current version. Okay, mari kita tengok dulu. Ini korang mesti familiar punya Naza Ria. Masa tu Naza yang masuk kereta ni, okey, dengan nama Naza dan Ria untuk kereta. Nah, lepas tu yang second generation adalah ini juga yang Naza masukkan, okey, Grand Carnival. Lepas tu sampai generasi ini yang masuk daripada Bermas, okey. Yang versi ini actually dia punya look dah sangat nice. I juga sangat suka. Okey, dan yang sekarang adalah belakang ni. So sebelum kita tengok Kia Carnival yang terbaru ini, I akan bawa korang tengok point of view dari bini, anak, family dan kita. Jom. Okey, so ini adalah Kia Carnival yang terbaru. Exterior memang handsome. Dengan ini look, depan belakang memang handsome. As for bini, mari mesti duduk tempat di sini kan. Okay, mari kita masuk. So first thing buka, angle besar, naik. Actually I rasa ada sikit tinggi, okay. Even though dia sebuah MPV, tapi seat dia, tinggi sikit. Okay, nak naik, you perlu tajamkan kaki dan naik. Okay, so duduk dekat dalam. Kita tutup pintu, kerusi dengan power seat dan datang dengan post switch, so you boleh adjust untuk bini. Ini bagus, cantik. Lagi kita tengok depan. Okay, so depan okey lah, lagi ada satu tumbuk. Look dari bini, nak access ke center console perlu ke depan sikit, tapi ada physical button dekat bawah. Okey lah. Dan aircon setting, you boleh switch dekat sini untuk dapat aircon setting. Ini sangat nice. So dia ada physical button dekat sini. You nak setting, senang. Aircon vent ada sebelah kiri, kanan. Okay, untuk tengah ada airbags dengan 8 biji. Okay, so bini punya protection ada. Atas, wow, satu besar punya mirror. Dan lagi ada lighting untuk bini buat makeup. Sangat nice ini. Dan sini ada card holder dekat pintu sini. Sini ada ambient light. Okay, central lock. Ini nice. So bagi bini, dia duduk dekat depan, nak lock kereta, unlock kereta, ada. Sangat senang. Atas sini ada pocket, nak letak phone, tak ada masalah. Cukup besar, cukup panjang. Okay, bawah ada compartment. Dan sini lagi ada drawer. Okay. Dan tengah sini, satu ruang yang besar. Dan sini ada wireless charging pad. Ini sangat nice. Bini nak guna, okey. Nampak tak? Wow, wireless charging pad. Wah, anti-slip. Kalau sini tak cukup, sini lagi ada USB-C charging port. Dan dekat dalam kereta ni, total ada 7 USB charging port. Okey, mari bahagian belakang sikit. Ini dengan 2 cup holder yang besar. Okey. Dia extra large. You beli punya bubble tea dengan saiz yang besar, tak ada masalah. Dengan Coke yang saiz kecil pun tak ada masalah. Tengok, dia ada retractable punya function. Okay, ada heating seat dan ventilation seat. Sini parking assist. Okay, nanti kita dekat driver side kita bincang. Lagi luang belakang sini boleh letak shielding smart tag. Okay je. Dan ini, wow, sangat nice. Cukup besar, cukup dalam. Tissue balls atau apa, semua buang dekat dalam saja. Dekat bawah sini ada luang untuk simpanan. Okey, nak letak phone ke apa, boleh, tak ada masalah. Ini bahagian passenger side. Okey, overall I rasa bini akan bagi bintang yang banyak. Tak sure, kalau ada peluang kita pinjam kereta ni dan bagi bini review apa yang dia suka, apa yang dia tak suka. Okay, so korang rasa apa macam? Korang bagi dengan macamnya setting dekat passenger side, bagi berapa bintang? Boleh kasih komen dekat bawah. Dan sekarang pergi belakang anak. Okay, let's go.
So sekarang ni saya dengan 7-seater punya setting. Beza, ya, side mirror. Kalau 7-seater dia kecil sikit, lebih elegan. Kalau dengan 11-seater dia punya side mirror lebih besar. Okay. Dan lagi apa beza dari exterior? Kalau 7-seater you dengan 19 inci punya sport rim dengan design macam ini, okay? Dan dengan Goodyear punya tayar, sport rim design dengan macam ni, sangat futuristic dan dengan 2 tone, okay? Ya, so sekarang kita masuk ke belakang. So buka pintu dengan power door, sangat nice. Nah, cuba tengok ni. Wow. Ini of course angle memang bagus. So first thing 7-seater dia dengan setting 2, 2 dan 3. Okay. So tengah ni dengan 2 pilot seat, armrest semua ada, isofix untuk anak ada. Okay. Dan kalau dewasa duduk belakang ni juga sangat selesa. So macam balik kampung nak bawa bapa mak, okay, nak bagi mereka macam like a boss, ya. Yeah. Actually duduk belakang ni boleh rasa macam like a boss. Tapi ada satu barang, korang maybe boleh consider. Tadi I try, I rasa dia punya kerusi ni tinggi sikit compare dengan depan, dia lebih tinggi. So tengok, kalau you nak step up juga ada sikit susah, dia tak ada side step. Tapi dia ada handle dekat sebelah sini, okay, dan tanjak naik. Okay. Ya. Yeah. So kalau bagi orang tua, you perlu jaga sikit lah, ada sikit tinggi. Kita rasa duduk belakang sini. Kasih tutup pintu dulu. Tutup pintu, tekan button ini saja. Nampak tak? Okay. Wah. Nice tak? Nice. Dan tengok, sunblind ada. So anak duduk belakang kerusi ini memang nice. Ada sunblind, tak payah takut panas. Atas sini ada aircon vent, okay, boleh tutup, buka, ya. Dan aircon setting untuk belakang, yep, boleh set dekat sebelah kanan sini. Blower, temperature, semua ada. Nice ke tak? Nice. So bahagian belakang sini, you dapat ambient light dekat door panel sini. Sini juga ada power door, ini untuk lock. Dan untuk belakang kerusi ni ada heating seat dan juga ventilation punya function ada. Untuk kerusi ni bagi dewasa duduk memang sedap, selesa. Dia punya headrest sangat soft. Okay, belakang punya sponge cukup. Dua side ada armrest. Okay, nampak tak? Sangat bagus. Dan ini juga datang dengan power seat. Okay, so boleh adjust. Nice ke tak? Nice. Lagi kaki punya support juga boleh naik. Okay, tengok lagi ada relaxation mode, one button, zero gravity. Nampak tak? Sedap ni. Untuk tengah kerusi ni juga boleh slide ke kiri atau ke kanan. Okay, so kalau you ada amat, you dengan bini duduk belakang, you nak switch dengan bini punya jam, boleh ke kanan sikit. Kalau gaduh punya jam apa macam, senang saja tolak ke sebelah kiri. Nice tak? Nice. So basically dekat center row sini you dapat 2 cup holder dekat sini, dan ada satu phone holder, 12 volt socket. Sini lagi ada pocket untuk wang simpanan. Dekat sini juga ada pocket, Type-C charging port ada dekat sebelah sini. Dan okay, sekarang kita ke baris ketiga. So apa macam nak ke baris ketiga? Sangat senang saja. Okay, so tengah sini ada satu ruang untuk you jalan ke belakang. Mari sekarang kita gerak ke belakang. Okay, sekarang dekat baris ketiga. First thing kita adjust headrest dulu. Okay, untuk baris ketiga, wah, ini headrest boleh adjust angle, boleh adjust tinggi. Belakang seat ini, yep, sini ada satu tali untuk tarik. So you nak turun sikit, naik sikit, tegak sikit, okay, boleh adjust angle. Ini sangat bagus, nice. Baris ketiga, duduk dewasa, I rasa selesa juga. Untuk kanak-kanak, I think no issue. Especially belakang sini dia juga datang dengan isofix point. So total dalam kereta ni you ada 4 isofix point. So you dengan 4 anak, ini kereta memang sesuai untuk you. Okay, lagi tengah armrest memang tak ada, tapi headrest boleh adjust. Okay, nanti kita duduk sekarang
kita tengok headroom. Headroom lebih kurang 3 jari lagi. Kaki tadi dengan semi position, okey lah, 2 jari masih ada luang, okey. Dan side sini ada ruang simpanan, letak phone ke, water bottle ada, charging port. Nah, sebelah sini ada, sebelah kanan juga ada. Dan tengok, baris ketiga juga ada ini sampai. Wow, ini memang nice. So duduk belakang tak payah risau panas. Lagi ada aircon vent. Overall sedap untuk baris ketiga. Mari kita cuba yang tengahnya. Okey, kalau tengah, I rasa bagi dewasa dia tinggi sikit, belakang support dia macam naik sikit, so kurang selesa. Tapi untuk jalan yang dekat, nak duduk dekat sini tak ada masalah untuk dewasa. Yang best duduk 6 dewasa. Tengah ini jangan duduk, bagi kanak duduk, okey. Dewasa duduk side-nya seat sudah. Okey. So, ini adalah 7-seater punya. So, sekarang kita tengok boot belakang bagi yang 7-seater punya. Okey, let's go. One thing. Ini MPV Carnival kerana dia punya height rendah sikit. So, kalau bagi dewasa you nak jalan, memang kena bengkok sikit lah. Okey. Okay. So power door, tekan, buka. Okay, so mari kita tengok boot belakang. Okay, power door, tutup, senang. Oh ya, ini power door, dia ada sensor tau. Macam kita dekat Malaysia selalu kereta lalu belakang atau motor lalu belakang. Ini power door, kalau dia detect belakang ada motor mari, dia tak akan buka. So you punya anak atau bapak mak ke nak buka pintu turun kereta, you tak payah risau, dia accidentally bagi motor langgar ke kereta langgar. Ini memang best. Mari kita tengok 7-seater punya Carnival. So belakang ni, wah, tengok handsome ke tak handsome. Wah, memang cantik. Ada sikit macam Iron Man. Ini adalah design language of Kia punya family. You boleh tengok, ini design ada dekat EV9. Atas ada roof rail, memang sedap. Nak pasang roof box ke, rooftop tent, tak ada masalah. Okey, so kita buka boot belakang. Tekan, dengan power boot. Wow, sangat senang. Dan tengok ruang ini. Ini untuk 7-seater. Okey, ruang yang sangat dalam. Inilah letak luggage bag 1, 2, 3, langsung tak ada masalah. Dan lagi side sini ada pocket. Okey, macam you nak letak tire repair kit ke atau barang-barang kecil boleh simpan dekat sini. Dan you tak payah risau dia akan jatuh. Sangat nice. Bawah sini lagi ada satu pocket. Okey. Nah, tengok tempat ni ada satu hidden place. Okey. Ini tempat jangan bagi bini tahu. Okey. Ini simpan wang kita. Okey. So wang yang tak nak bagi bini tahu simpan dekat sini. Jangan bagi dia tengok video ni. Okey. Mari, kerusi belakang ini sangat senang diturun. Tengok. Sini you tarik. Nanti sebelum kita tarik, nampak tak? Sini satu hook, 2 hook, 3 hook, 4 hook. Sangat nice. So you bagi tapau, you boleh hook dekat belakang sini, atau you pergi shopping ke, okey, beli sayur, hook dekat belakang sini. Tak payah risau dia goyang sini atau sana. So sekarang kita turunkan kerusi ni. Okey, nampak tak? Tarik dan tekan. Senang kan? Okey, mari kita lagi try. So tarik pedal ni dan tarik ke belakang. Okey, dia dah turun. So ini perlu simpan lah. Okey, sekarang dia dah sangkut. Tapi you boleh tengok, lepas turun you memang dapat ruang yang sangat besar dekat belakang ni. Sangat nice. So dengan kerusi baris ketiga turun, you dapat ruang memang besar. Nak pergi IKEA ke, memang tak ada masalah. Dengan saiz yang tinggi atau dengan yang panjang, nampak tak? Cukup panjang untuk you. So sekarang kita tengok yang 11-seater nya. So first thing, nampak tak? Yang ni rim dengan 18 inci. Okey, dengan design macam ni. Sama juga ada 2 tone dengan Goodyear punya tire. Okey. Dan tadi I dah mention side mirror dia besar sikit. Okey, ya, memang besar. Sekarang ada orang, kita bagi yang boot belakang dulu. Okey. So exterior punya design memang sama. Okey. Boot belakang, ada power boot. Dan dengan 11-seater, you dengan 2, 3 punya setting. So ada 4 baris lah. So memanglah kalau baris keempat dengan kerusi naik, memang you nak letak barang
tak ada tempat untuk you. Okay, hanya boleh bawa orang saja. So dengan ini macam yang setting, basically nak guna Carnival ini jadi satu school bus. Okay, tapi kalau baris keempat you kasih turun, okay, tarik tali ini saja. Juga sangat senang. Okay, you dapat luang dengan macam ni. So tengoklah you nak bawa orang ke atau nak bawa barang, nak selesa nak bawa barang. I rasa yang 7 Spirit lebih nice. Tapi untuk ni you ada option untuk bawa 11 orang. Kemungkinan korang ada satu football team ya family. Ini memang sesuai untuk you lah. Barang-barang letak dekat kaki saja, tapi safe. Okay, so sama juga side ada pocket. Okay, hidden place juga ada. Okay, jangan bagi bini tahu. Mari kita cuba duduk dekat baris keempat apa macam. Okay, so pintu juga dengan power door. Ini baris dengan 3 seat, 3 dan 3. Okay, so ini semua dengan individual ya. Tengok dia ni parade turun 2 naik, sama juga untuk baris ketiga juga boleh buat macam ni. So nak pergi belakang apa macam, yang tengah kerusi ini lepas turun dia boleh naik. Okay, so dia dapat satu jalan untuk akses ke belakang, tapi memang sempit lah. Okay, ayuh. Ya. Wah. Okay, sekarang dekat baris keempat. Okay, duduk dekat sini. Headrest ada. Okay, tapi sangat tegak. Headroom basically langgar cermin belakang. Okay, aircon vent ada, tapi lampu ada, 12 volt socket ada, seatbelt ada. Okay, dan kaki support untuk dewasa memang tak ada. Okay, memang tak ada. Tengok. Dan tengok sangat sempit. Susah lah untuk dewasa duduk belakang sini. Tapi untuk kanak-kanak okey je. Okey je. So kita try baris ketiga. Ayah. Oh. Ini kalau dia tengok ini dah tolak ke depan. Kalau ke belakang sikit. Okey. Wah. Kalau ke belakang sikit dia punya leg room memang tak ada untuk dewasa. Okey. Ya. Of course, ini yang baris kedua, dia kerusi belakang sikit, that's why sempit lah. Tapi baris ketiga untuk dewasa, okey lah. I rasa okey. Headroom boleh adjust. Okay, so sekarang I tolak kerusi baris kedua ke depan sikit. Kaki adalah luang sikit dengan 2 jari. So, you perlu main lah adjust kerusi punya jarak, okay, untuk dapat yang lebih selesa punya sitting position. Okay, so untuk baris ketiga ni memang okey lah duduk dekat sini dan sempit. Okay, tengok side sini memang dekat you saja, although macam satu armrest tapi juga rasa sempit. Dan okay, so tengah sekarang saya turun, dia dapat compartment untuk cup holder, 2 phone holder dan satu ruang simpanan. Okay, letak tablet ke ada apa, boleh. Okay, nak naik tolak ini button. Ya. Okay, so kerusi ini boleh adjust angle, tapi you boleh nampak tak dia tak ada headrest. So untuk kanak-kanak duduk saja. Okay, so untuk seat ini dia juga ada seat belt, tapi hanya 2 point ya. So nampak tak, ini untuk tengahnya kerusi dan dia punya belt dekat bawah. Okay, macam ini. Okay, simpan dekat bawah. So untuk tengah hanya 2 point safety belt. Okay, tak ada 3 point. Yang side ada 3 point. So kalau untuk ni bagi kanak duduk tanpa car seat okey je. 2 point. Kalau untuk side ya kurang sikit lah, dia tak ada ISOFIX point. Kalau kanak-kanak nak duduk tak sesuai lah, not recommended. Okay, so habis baris ketiga, kita ke baris kedua. Wah, ini baru 6 lah. Untuk side punya luang ada, kalau tengah punya seat turun ada cup holder, phone holder, ruang simpanan. Okay, sama juga tolak button ini untuk naik.
Ini sama juga dengan 2-point seat belt. Okay, so untuk Isofix hanya dekat ini seat 1, 2 itu saja. As for now, I masih tengok dekat jalan raya masih ada banyak parents tak bagi anak duduk car seat. Actually tak safe lah. Okay, macam tekan brake sangat kuat, dia akan buang ke depan. Okay, kalau ada accident yang memang serious, ada pakai car seat boleh juga injured, tapi tak pakai lebih bahaya. Ini car seat lah, car seat punya kepentingan. Okay, so bagi ruang ini, okay, untuk dewasa duduk memang selesa, okay. Tapi compare dengan 7-seater memang itu captain seat, tak boleh compare lah. Okay, armrest tengok sini tak ada, okay. Tengah juga tak ada armrest, so ini kekurangan untuk 11-seater. Sunblind ada, okay. Heating seat, ventilation seat tak ada. Sekejap. So sampai bapak kita, okay. Ya, kita masuk ke driver seat. Ini yang 7-seater punya. Okay, so yap, kita masuk untuk kita. Actually senang saja. Wow, ada easy entry access untuk kerusi depan. So semasa you buka pintu, kerusi akan adjust ke belakang dan datang dengan memory seat 2. Dan sini button-button, central lock, power window punya control ada, pintu belakang punya control dekat sini. Okay, semua ada. Untuk bapak yang jadi driver punya, memang perlulah yang button tu. So bagi yang 7-seater, you lagi dapat satu barang, head-up display. Ini hanya dekat 7-seater. Kalau 11-seater tak ada barang ini. So screen dengan 2, yap. Okay lah, nice. Sini LCD punya button, ada lane centering control, ada tayar monitoring system. So driving mode ada 4, eco, normal, sport dan smart. Ini untuk instrument panel sini. Dekat center sini dia dapat screen dengan interface macam ini. Ada map, radio, media, phone connection, Apple CarPlay, Android Auto ada. 360 camera of course ada. Tekan butang ini, okey lah, boleh tahan lah dengan ini resolution. Cukup lah. Dan bawah ini I memang suka tengok sekarang dengan aircon punya setting. So aircon you datang dengan 2 zone. Okay, dan kalau you tekan ini, dia akan bagi multimedia. Nampak tak? So sekarang untuk multimedia, volume control dekat sebelah kiri dan multimedia punya control dekat kanan. Dan juga ada shortcut key dekat sini. Driving assistant punya function, head-up display, nampak tak? Tak sure korang boleh nampak tak? Okay, master boleh tukar setting dia theme. Okay, gesture type. Okay, grafik. Oh, ada sikit boleh main lah, boleh link dengan drive mode. Tengok sini, wow, ini tengok dengan lottery type. Ini sangat nice. Tengok dia punya design, dia punya detail. Wow, cantik ni. Okay, P tekan tengah, D pusing ke kanan, A pusing ke kiri. Ada electronic parking brake, drive mode, auto hold function. Okay, heating dan ventilation seat ada. Duduk dekat kerusi ini, armrest of course ada. So dengan SCC memang selesa lah. Satu tangan rehat dekat sini, kanan pegang steering. Ya, itu nice. Dan lagi sini ada BOS switch. So nak adjust untuk bini, ini memang sedap lah. So kita tengok bahagian engine. Okay. Oh, ada damper untuk bonnet depan. Okay, ini dengan 2.2 liter diesel turbo engine dan pair dengan 8 speed AT. Horsepower dia dengan 202 dan 440 Nm of torque. So 0 to 100 untuk kereta ni tak penting. Kalau ada peluang, kita kasih test drive and sharing more about my experience. Okay, so korang suka yang 7-seater punya atau yang 11-seater punya? Okay, harga dia dari RM188,800. Of course dengan 7-seater you dapat captain seat, rim yang lebih besar, side mirror yang lebih elegan dan juga ADAS system dengan full package. So you akan pilih mana satu? Kasih komen dekat bawah. Dan kalau kita ada peluang untuk pinjam kereta ni, kita bagi bini
dan juga anak review dia. Apa yang mereka suka, apa yang mereka tak suka. So belum subscribe sama kawan, boleh tekan subscribe dekat bawah dan tekan loceng untuk dapat notification yang ada baru, dan follow social media Mr. Bang. See you on the next video.